200 сывӕллоны сӕхи аирхӕфсдзысты Сау денджызы был. Абон поездӕй араст сты Анапа ӕмӕ Сочимӕ. 100 адӕймагмӕ дзы ӕнхъӕлмӕ кӕсынц санаторий «Голубая волна»-йы Анапӕйы, иннӕ 100 сывӕллоны та баулӕфдзысты санаторий «Премьера» Сочийы. Уӕвгӕ, ӕдӕппӕтӕй ацы сӕрд Цӕгат Ирыстонӕй денджызы был сӕ фӕллад суадздзысты 1200 сывӕллоны. Уыдонӕн сӕ фылдӕр сты фӕкӕсынхъуаг ӕмӕ бирӕсывӕллонджын бинонтӕй. Се хсӕн ма се нӕниздзинад хъыгдард кӕмӕн у, ахӕм сывӕллӕттӕ. Цӕуы сыл 7 азӕй 15 азы онг. Ӕрвылмӕй нӕ республикӕйы денджызмӕ ӕрвитдзысты сабиты фӕйнӕ дыууӕ къорды. Фӕндагыл семӕ цӕуынц сӕ хъомылгӕнджытӕ ӕмӕ барадхъахъхъӕнӕн оргӕнты кусджытӕ. Сывӕллӕттӕн санаториты бацӕттӕ кодтой хъӕздыг ӕмӕ мидисджын программӕтӕ. Хӕрын сын кӕндзысты бон фондз хатты. Дыууӕ санаторийы дӕр специалистты бӕрӕггӕнӕнтӕм гӕсгӕ дзуапп дӕттынц ӕппӕт санитарон ӕмӕ ӕдасдзинады домӕнтӕн. Ахӕм балцытӕ хъуамӕ хуыздӕрдӕм сахадой сывӕллӕтты ӕнӕниздзинадыл. Ӕз цӕуын моремӕ ӕмӕ мӕн тынг фӕнды базонгӕ кӕнын ног сывӕллӕттимӕ, чызджытимӕ, лӕппутимӕ. Мӕн тынг фӕндыди ацӕуын моремӕ. Дыккаг хатт цӕуын ӕмӕ уыцы азы мӕ зӕрдӕмӕ тынг фӕцыди. Алы аз дӕр арвитӕм сывӕллӕтты алы комплексный центрӕй дӕр. Ӕмӕ сын тынг спайда вӕййы, йе ӕнӕниздзинад лӕмӕгъ кӕмӕн, уыдонӕн тынг спайда вӕййы ахӕм сывӕллӕттӕн денджызы улӕфт. Сӕ зӕрдӕмӕ тынг фӕцӕуы сӕ улӕфт. Ӕмӕ ма сӕ иннӕ аз дӕр фӕфӕнды, цӕмӕй фӕстӕмӕ ногӕй баулӕфой.